Harold. Sir, No.
Bilang Bicol artist, tanong pinili mo yun yung style na yun eh. Tapos, ano ang kumbaga, underlying vision sa mga artwork na ni? Panahiling ta, may commonality. Pero baga may sinasabi sa lipunan, saka mga surreal siya eh. Surreal ang style niya. So, yung style ko hindi na punan ko ni katong kaaki pa ako nag-drawing ako. Iba siyang mga harong sa radyo. Kaya yun yung pinadamos ko siya. May mga sketches akong natago na pigsundan ko. Yun na yung result si output kanina exhibit. Pero ini kaya sa mga mirang taon ko siyang nag-ibo, inipon ko siya, sa iba i-pull out ko sa gallery, kasi yun na din. Kaya tapos nag-come out na home si tema ko. Yan. Kung ikaw man artist na garo, kaya man talaga naging pasyan mo, kung garo baga tradition kang sa mga art movement, nagaro selling mo, human sandalan mo kaning collection mo. Anong tradition or isang artist yan? Ay, itong influences ko, pero ang mga influences ko, yung sa mga European artist, si René Magritte, si Salvador Dali, pero dikti kaya sa local, may mga nakikibuman siya na pero bakong may nagigibo siyang ito mga influences ko arop na yung ni Elmer Burlongan, si Armani Galiba. Sinta kaya ang mga ibaninda, mga kakaiba man siya, pero related sa society itong mga ginigiri mo. Pero may kwento, may narrative siya na pinapaabot. May commentary. Arugani ka niyo, halimbawa ini. Balanse. So, yan. Of course, abot taman dikta ng mahiling ka ni kung anong kaulugan ng mahiling ninda. Pero kung ikasiguro po ton, nasa isip mo kang ginibo mo ini? Ini kaya, viewer discretion man, kung hindi ako pwedeng mag-interpret. Pero para sa ako, siya, gapos kay Juan sa buhay na nakabalanse. Sa health, sa pagkabuhay kay Juan, balanse talaga siya. Para medyo sustain kita or medyo mahalon. Or magkaiguan magayon na output. Itong mga naisip ng vision. Ayan. Dawa sa ibang lugar, dawa sa Manila and siguro abroad, napapansin naman na favorite mong motif ining may harong, ang payo. So, bali, anong pwede mong maisabi sa muya about kaya itong binali ko sa nagka-economic steampunk Philippines na exhibit sa SM Megamall sa Art Center, Music Valley. Ang title ko kanya, Symbols. Ang steampunk, nag-phone siya ng 1800s sa Lubid sa Cebu. Which is na yung movement na yun, nadapman ka mga steampunk artist sa Pilipinas. Kaya ini sa tigbali kong piyesa. May harong siya, pero may nagluluwas yung aso. Kasi steam engine tong kang 1800s. Tapos may mga gear. Yung kamot ko na cast, sapatos ko, ini harong na nag-symbolize ng manhood. Pero ini kaya itong series ni kang laro ng live series ini mo stop. Siniyang sapatos, Philippine Median, baka yung Chuck-Taylor. Ano yan, Robertson?
Also, napansin ko baga na saro ka sa mga artist na naglalawag sa performance art. Ano ang rason kayo ni? Ano ang motivation mo kayo ni? Pero kung artista kaya, di ka kayo po na content mo sa sarong art form or nature siguro yung sarong artist na nag-i-evolve. Nakagibo ka siyempre kakakit ako, nag-sketch. 7 years old lang ako, nag-sketch. Drawing, astrology, tapos watercolor, oil, acrylic, painting, tapos nag-sculpture. After nag-sculpture, nag-mix media, tapos nag-installation. Tapos ganyan, sila nakawin art practices ko. Ano na siya? Performance. Baga, nag-i-evolve siya. Pero, nangyari yan. Pero, kumbaga, maman talagang permanente. May pagbabago, lalo na sa art. Di ba, siyempre may mga project ka pa man in the future. So, ano ang pwede tang asahan ng mga sunod na project kali kay Harold Gomez? Ay, yun. Okay. After kani exhibit ko, may ginigibo na akong series, which is biyahe, biyahe series. Kaya, nag-iipon ako mga reference, tapos binabalikan ko itong mga sketches ko dati. In-incorporate ko sa mga shots ko ngunyan, mga photos na nakuha. Ngunyan na presenting, ngunyan na panahon. Sa mga sketches ko katito. Pero tigan ako. Pero in-incorporate ko nga rin naman sa mga sketches sa kasi mga pagbabago ngunyan. So, biyahe. Biyaheng tema. Iyo. Saling ko makakasali ang iba digdi. Pwede pang isali man gano'n, dala. Okay. Laog siya sa tema. Pero ano to kani? Pero continuation to kani yun. Iyo. Saka ito. Hindi nga importante ini sa mga riders kada ako. Mga riders, ini ang painting ta. Ini ang para sa kuya. Ako magurang naman, pero kada ako dyan mga magurang na ang akin nila, siguro nag-drawing, ano daw ang maray nagibuunta o sabiyon ta sa akin na yan? Kung nahiling tang, sige drawing, Ay, ang sasabihin ko dyan, padagos mo lang yan, Noy. Ako nga sabi ko, sa mga ganong aspiring artist, kaipuan talaga ni Araldo ang drawing. Para sa ko, ang drawing is seed campaign. Pag makang drawing, makang sketches, makang babalikan na reference. Kumbaga, pero yun na yan, may narrative siya. Storya to katong pinag-agihan mo, buhay na-sketch mo. Sabi ko, everyday, may 20 minutes kang lalaan sa drawing. Para ikaw kang pirme, pasihan sa mga ginigilid mo. Nare-record mo siya. Alright. Thank you.